Kesah Kawan Rasul. Hi Moses yiti, hanye iru hi Moses sa puang naakui daya bangsa Israel, nelang natampik ma kaelengan yiti. Hie sa haut ngangkat hanyu jari pamimpin nelang hakim kami. Kude samula hanye ulun ni sa nautus daya Alatala neu jari pamimpin nelang panyalamat, andri pangarawahen teka malekat sa hawi nunung hanye hang jubut sa malelap yiru. Hi Moses yiru sa mamimpin bangsa Israel kaluar teka tane Mesir, andri ngulah wahai kaajaiban nelang kawan hal sa luar biasa hang Mesir, hang Laut Merah andri hang padang gurun salawah 40 taun. Hi Moses yiru pada sa kaeau ma bangsa Israel: Alatala sagar ngami ma naun erang kaulun nabi sa napidi teka naun ra erai, sameh kala hanye midi aku. Hi Moses sa hang penah-penah bangsa Israel hang padang gurun jari ulun helang ma malekat sa bapaner andri hanye hang Gunung Sinai, andri ma datu nini takam. Hanye sa narime teka Alatala kabar sa welum nampan natahampe ma takam. Biar kala yiru, datu nini takam puang hamen ngalut nuu ma hanye. Here puang narime hanye nelang hamen mulek ma Mesir. Here kaeau ma hi Harun: Ulah ma kami kawan dewa, nampan kawan dewa yiru mamimpin kami. Daya kami haut puang karasa lagi kala awe wangun andri hi Moses yiru sa nginsing kami kaluar teka Mesir. Balalu pada hang tawuk yiru, here ngulah isa ampatung anak sapi. Udi yiru here balalu nyarah parapah ma ampatung yiru nelang ngulah pesta neu nawat nante barang sa naulah here ra erai. Balalu Alatala nanan here nelang maladar here nyambah kawan wawah hiang hang langit. Yiru sasuai andri inun sa nasurat daya kawan nabi kala iti: U kawan ulun Israel, puang ma aku nawanyamalis nelang ngurban kawan eha salawah 40 taun hang padang gurun. Labi sanang ma rauh lagi ulun sa nyanrengei lengan Alatala nelang nampalusni. Salam sejahtera, salom ma katuluh kawan ungkup Tuhan hang awe pun saat iti muneng. Kebenaran firman Tuhan sa naperhadap ma takam hang andrau iti naalap hingka Kisah Kawan Rasul kalaan 7, bagini sa ka-35 hampe sa ka-42. Tema sa naperhadap ma takam andrau iti, hanye iru martir sa palanungkai, wat Tuhan Yesus Kristus. Ungkup sa nasinta daya Tuhan Yesus Kristus, amun natunti ma takam, hie ulun atau pribadi sa menjadi hanye iru sa napakai Tuhan Yesus Kristus pakai memberitakan keselamatan sa hingka hanye sa matei martir sa palanungkai hang gereja mula-mula, hang gereja palanungkai. Jawaban puang lain. Hanye iru hi Stefanus. Bahasa Yunani ni Stefanos, sa arti ngaran ni iru hanye iru mahkota. Dan memang bujur-bujur pada akhir ni die sasuai pada andri ngaran wat ni, hanye memang jari mahkota ciptaan sa luar biasa, sa nakasihi, nasinta, nalelu daya Tuhan Yesus Kristus dan pada mengasihi, mencintai Tuhan Yesus Kristus andri luar biasa. Bahkan welum ni pun naserahkan ma pagawian wat Tuhan. Ungkup sa nasinta hawang Tuhan Yesus Kristus, hie lah hi Stepanus iti. Hi Stepanus iti hanye iru erang kaulun diakon hingka pitu diakon sa napidi hang gereja palanungkai, hang gereja mula-mula iru. Hanye erang kaulun apologet sa hebat, sa handal luar biasa. Hanye erang kaulun pembela agama Kristen sa luar biasa. Hanye erang kaulun sa terkenal maeh atei nelang penuh hikmat, penuh kuasa Roh Kudus Tuhan, penuh kasih karunia, dan hanye mampu ngulah kawan mujizat-mujizat, hanye iru Kisah Kawan Rasul 6 bagi ni sa ka-8. Hi Stepanus iti penuh andri iman, penuh andri hikmat, penuh andri kuasa Roh Kudus Tuhan. Maka Tuhan makai hanye puang ekat jari diaken sa melayani bidang pelayanan sosial, jasmani, pakai kebutuhan kawan walu hang Israel saat iru. Tetapi Tuhan makai hanye jari erang kaulun pengkhotbah. Pada iru neen naantuh erang kaulun apologet atau pembela agama Kristen sa luar biasa. Jadi hang Stepanus iti hanye erang kaulun diaken, hanye pada erang kaulun sa nampe kebenaran firman Tuhan, sameh tugas ni kala ke-12 rasul iru. Daya talenta karunia sa luar biasa sa naanugerahkan Allah Ta'ala Tuhan Yesus hang pibayaan ni andri Roh Kudus ma hi Stepanus. Stepanus iti pada erang kaulun Yahudi perantauan. Tapi hanye pada haut menatap hang Yerusalem. Ulun-ulun Yahudi perantauan iti biasa ni naantuh ulun-ulun Yahudi Helenis atau Yahudi diaspora atau Yahudi perserakan. Ciri-ciri here, hanye iru here amat kritis, kritis tu'u andri Taurat dan pada andri urusan Bait Allah. Dan akhir ni pada memang here-here Yahudi Helenis iti, here-here Yahudi diaspora iti, sarama berperan hawuang ngenei kabar maeh hanye iru Injil iru ma ulun-ulun sa puang Yahudi, ulun-ulun non-Yahudi hang kota Antiokhia, sehingga melahirkan gereja non-Yahudi pertama ha dunia. Hanye iru Kisah Kawan Rasul 11, bagi ni sa ka-19 hampe bagi ni sa ka-21. Udi iru Stepanus iti hanye samatan sangit andri ulun Yahudi. Da inun ngulah, daya here memang menentang tu'u dan puang hakun budas narime Tuhan Yesus Kristus menjadi Tuhan nelang Juru Selamat. Ineh ambah ungkup sa nasinta hawuang Tuhan Yesus Kristus. Stepanus tampil sebagai erang kaulun pembela agama sa handal. Hanye iru na bukti ni hantek hanye terlibat soal jawab anri jemaat sinagoge Yahudi dan sa anggota-anggota ni hingka daerah Kirene, hingka daerah Alexandria, dan pada papire ulun Yahudi hingka Kilikia dan Asia. Ude mahi here kaule kalawan, mahi here sanggup nawan hikmat Stepanus, daya kuasa Roh Kudus Tuhan ngarawah dan nyinrah hanye hawuang mempertahankan iman pengharapan hawuang Tuhan Yesus Kristus. Daya here kaingkam here talau hawuang soal jawab anri Stepanus tentang kehidupan beriman anri Tuhan Yesus. Akhir ni here menghasut papire kaulun, nimpan manuduh Stepanus menghujat Musa dan pada menghujat Tuhan. Amun bahasa itati naantu, hanye iru erang kaulun penista agama. Kawan ahli Taurat, kawan tueh-tueh Yahudi, here bekerja sama menyeret Stepanus ngenei ma mahkamah agama Yahudi. Dan Stepanus menghadapi tuduhan-tuduhan palsu hingka here. Here nuduh Stepanus bahwa Tuhan Yesus sa naajar daya Stepanus iru ngajar akan nyan runtun Bait Allah dan ngubah hukum Taurat dan pada adat istiadat sa haut nawaris Musa ma here ulun Yahudi. Nadap tuduhan-tuduhan palsu, naantuh penista agama, Stepanus puang takut. Dan hanye kaingkam perlu nampe pembelaan. Biasa ni pada naantuh khotbah Stepanus hang hadapan mahkamah agama Yahudi anri penuh kuasa hingka Roh Kudus Tuhan. Kisah Kawan Rasul 6 bagi ni sa ka-8 hampe sa ka-15. Ungkup sa nasinta hawuang Tuhan Yesus Kristus, hawuang khotbah pembelaan sa natahampe Stepanus hang hadapan mahkamah agama Yahudi itu, Stepanus menyimpulkan rueh hal. Sa pertama, naan Bait Allah puang menjamin ulun Israel bujur-bujur beribadah ma Allah Ta'ala. Sebalikni, kawan datu nini here, leluhur here ulun Israel, hantek hang pengembaraan here ha padang gurun mahi Bait Allah. Namun here tatap menyembah Allah Ta'ala. Sa karueh kesimpulan Stepanus hawuang khotbah ni, hawuang pembelaan ni hang hadapan mahkamah agama Yahudi. Bangsa Israel iti hingka zaman Musa gutus memberontak ma Tuhan dan menantang kawan utusan-utusan walah watni. Dan hampe puncak ni hanye iru here puang budas haku narime Tuhan takam Yesus Kristus sebagai Mesias dan Juru Selamat. Dan Stepanus ngantuh here, orang-orang yang keras kepala dan yang tidak bersunat hati dan telinga dan selalu menentang Roh Kudus. Kisah Kawan Rasul 7 ayat bagi ni sa ka-1 hampe 53. Ungkup sa nakasih, sa nasinta daya Tuhan Yesus Kristus. Inun upa ni ma ulun sa setia anri Allah Ta'ala, anri Tuhan Yesus Kristus? Stepanus naseret kaluar hingka mahkamah agama udi hanye nampe khotbah ni iru. Here kawan tueh-tueh Israel, ulun-ulun sa mamfitnah, manghasut hanye huneen ngenei ma mahkamah agama samatan sangit anri hanye. Hanye pada sangit anri here, here pada sangit anri hanye. Sa terjadi adalah here nyeret hanye kaluar hingka mahkamah agama dan medak hanye anri watu hampe hanye matei. Dan sa luar biasa ni sa terjadi anri Stefanus, hanye kadinung langit pauka dan kadinung Tuhan Yesus minri hang tuhi kawan Allah Ta'ala Amah surgawi. Takam biasa ni karengei bahwa Tuhan Yesus nagambarkan maharung hang tuhi kawan Allah Ta'ala. Tapi hindra iti Tuhan Yesus nagambarkan minri hang tuhi kawan Allah Ta'ala. Inun arti ni iru? Arti ni adalah Tuhan Yesus minri tanda bahwa hanye tuu-tuu menghormati hamba ni sa setia hanye iru hi Stefanus. Hanye nyamut Stefanus hang surga anri penuh hormat. Daya hanye haut melayani Tuhan Yesus sebagai saksi sa setia dan puang gaer takut. Kisah Kawan Rasul 7 bagi ni sa ka-54 hampe sa ka-56. Nah, itati ma takam ungkup wat Tuhan Yesus sa kakasih. Stefanus haut memenuhi bagian watni hawang melayani Allah Ta'ala Tuhan takam Yesus Kristus hawang pibayaan anri Roh Kudus, anri talenta karunia sa haut naanugerahkan ma hanye. Hanye haut bujur-bujur mempertanggungjawabkanni anri setia hampe tetes darah sa penghabisan. Hanye adalah erang kaulun rewar wa Allah Ta'ala, erang kaulun walah wa Allah Ta'ala, sa haut mempersembahkan katuluh pamelum ni ma pagawian wa Tuhan. Martir sa palanungkai hang gereja Tuhan Yesus Kristus, gereja mula-mula hi Stefanus. Takam pada adalah Stefanus-Stefanus zaman itati. Kirani anri kuat kuasa Roh Kudus Tuhan memampukan takam anri setia melayani pagawian watni hang penah-penah dunia iti sesuai anri talenta karunia sa haut naanugerahkanni ma takam. Sehingga antek hanye nanterau takam udi die ma kerajaan ni sa kekal, takam mampu mempertanggungjawabkan katuluh ni iru hang hadapan Allah Ta'ala. Allah memberkati firman, memberkati ungkup katuluh puang kasih kemurahan dan berkat sa terus berkelimpahan. Amin. Mara takam isa hawang laku doa. O Ama sa nasinta kami hawang Tuhan kami Yesus Kristus. Terima kasih atas kebenaran firman watnu sa haut tauna tahampe nasanrengei daya kami hang anrau iti. Biarlah hanyu sa mamateraikan kebenaran firman watnu anrau iti hawang luh atei masing-masing kami ungkup watnu. Biar hanyu terus pada menguduskan kami katuluh sidang jemaatnu hang awe pun here berada. Memberkati here, memimpin, memelihara hawang pamelum setiap anrau, hawang ulah gawi kia karaja, rencana dan cita-cita. Tuhan pada tarus memakai kami, kawan rewar-rewar watnu, kawan walah watnu, pelayan-pelayan watnu. Mengurapi kami anri kuat kuasa Roh Kudusnu senantiasa. Sehingga pada kami mampu, berani, semakin tekun melayani pagawian watnu hang penah-penah dunia iti. Baya anri ungkup watnu hang penah-penah dunia iti Tuhan, jari saksi watnu. Kami pada laku dua ma katuluh ungkup Tuhan, sa hawuang sukacita penuh keberkatan hingka Tuhan. Kekuatan, kesehatan, umur panjang, pertambahan umur sa mungkin narayakan andri penah-penah keluarga atau baya andri kawan keluarga besar. Pertambahan umur iru kami pada mengucap syukur anrau iti Tuhan. Daya kasih dan kemurahan watnu. Hanyu adalah pemilik kami. Dan hanyu adalah sumber berkat, kekuatan, kesehatan, damai sejahtera berkat, dan pada umur panjang. Kairu pada naan ungkup watnu pada merayakan ulang tahun pernikahan here. Biarlah Tuhan, sumber damai sejahtera, sumber cinta kasih iru akan terus memimpin rumah tangga Kristen here. Andri cinta kasih sa puang pernah berkesudahan. Puang pamelum keluarga rumah tangga here, sehingga andri kala iru bujur-bujur hang penah dunia iti hingka rumah tangga kami ungkup watnu, ngaran Tuhan terus napermuliakan. Cinta kasih sa hawi ni hingka Tuhan tau nasaksikan hang penah-penah dunia iti. Terima kasih Tuhan Yesus. Wuang kasih dan kemurahannu kami nyarah katuluh pamelum kami anrau iti bahkan hampe selama-lama ni hawuang kuat kuasa Tuhan kami Yesus Kristus sa haut ngajar kami laku dua. Ambah kami sa hawuang surga, ngarannu isa barasih. Ware kerajaannu hawi, kabahumennu jari. Kaawe hang amau surga kairu pada hang amau tane. Ami ma kami nakuta sukup anrau iti, kamulek ampun kawan kahalaen kami, kala kami ngampun ulun isa basing hala andri kami. Ada ngendei kami ma wuang tingkes nelang parija. Sanepah kami tika alam murung. Daya watnu naan kuasa pihante palus kalalawah. Amin.